Morning Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Edman na Partikan Mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Technical Department, mga tugang si Juna Police sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga baretang niya na pag-aaga sa Panginoon po ni Chief Reporters Jimmy Nasalita. Tawang niya to dyan mga tugang si Alan Mario, Karen Ala, Angel Bustasa, Joshua Mabino, Sinjo Marbien, Manibela, Boy Mata. Good morning, Provincia Canal Bay. Para po sa mga text nindo, mag-text lang tabi sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Magandang morning! Magandang morning sa Indogabos, Ismail. God is good all the time. Maraming tanawan mga buena manong bareta sa pag-aaga. Buena manong bareta sa morning. Nanginginot na report, hali po dyan sa Luwas. Alarmario, mga tugang sa dagdag na report. Paringal, good morning, go ahead. Salamat, Padi. Good morning. August 11, Happy Fiesta. Anislag Daraga. Happy Fiesta, Barangay Baybay, Legazpi. Iyan, oho. At yan, Paris Nightman, digdi sa Taysan. Yes, oho. Imbitado kita ni Father Rex sa Paraili. Okay. Ayos. Good news muna kita. Sa mga naghahanap trabaho, Grand Job Fair sa Ibalong. Agosto 17 yan. Yan sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano, Gigibuhon. Yan ang informasyon hali sa PESO Office o Public Employment Service Office kan City Hall. Digdi sa Legazpi, parte yan sa selebrasyon Kanibalong Festival 2026. Pigalaoman na 20 mga ahensyas di gobyerno na mapartisipar asin mga 50 employers man hali pa sa Calabar Zone, Metro Manila, asin digdi sa lokal sa Legazpi ma-offer ng trabaho. Sigon kay Mayor Isyam Ismail, open man ini, bako sana sa mga taga Legazpi, kundi para sa gabos na naghahanap ng trabaho. Kay puan sanang darahon ang sa indong resume, mag-atab dahil alas 8 pon kayan naga, saka magbalon nin pagdesider bako ugak. Yan pare, ang bongkaras kan informasyon, digdi sa Luwas, Alarmario, good morning. Salamat Paringal sa report, hali po dyan sa Luwas. Mientras tanto, 20 makalipas ang alas 5 din pag-aaga. Aramutan report ni Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, G. Henry. Dakul na mga eleksyon para pernalya. Antig na nauman na naman na magkakasarayang ngunya na taon. Kung in kaso day malawos ang barangay asin SC election sa bilog na Pilipinas. Sigun kay Comelec Provincial Election Supervisor Atty. Maria Aurea Bunao, emplo sa nabiperi ang mga indelible ink na pinagdegaramit poon sa filing kan COC o ining Certificate of Candidacy asin election. Dakol na ang sinabing nagtataragas na sa mga opisina kan Comelec matapos ang nakalis na pagparapinggan asin postpone kana barangay election. Sigun kay Atty. Bunao, halos milyones pesos ang kinumpirmar kaining nasasayang na pondo sa bilog na nasyon sa piling pa sa ng eleksyon para pernalya. Kung kaya panibagong kasayangan naman inikan pondo asin mga kagamitan kung isa pinal na ang pinag-file ngunya na bill sa pag-postpone kan BSK eleksyon ngunya na Nobyembre 2 kan presenteng taon. Mentas kanto padagos man giraray ang pag-istusar kan Comelec sa ibong kan mga paghiro na ini sa Kongreso na ipostpone ining BSC election ngunya na 2026. Karen Ana, DCGB News. Salamat Karen sa report, hali dyan sa Luwas.
Tuloy-tuloy ang mga balita. Diba kita magatugang kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Okay, Angel Mustasa pala. Katatapos pa lang ni Karen. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga parantabay. Nakapag-registro ang Legazpi City ng 157 na kaso ng dengue. Kaya baka na dyan, VP Henry, itong suspected, probable as in anong unconfirmadong kaso ng dengue sa manibang parte sa manibang barangay sa syudad ng Legazpi. Inian pinagkonfirmar as in pinagkasutuyang datos VP Henry ni Legazpi City Health Office Head Dr. Francis Gerald Gomez kung sa insinda sarado kan City Health Office ay may pigibo ng mga informasyon as in mga lakdang tanganing mas mapag-ararayman na mas mga pararumpa ang kaaraman kan mga Legazpenyo kung paano ang mga bagay-bagay as in mga lakdang na mapapreventaran ana pagkakaigwanin siring kaining helang VP Henry. Sa Agosto 19 VP Henry, nakatalaan silang maglansar ng sarong programa as an aktibidad tigdis sa tuyang syudad ininbiga apod na dengue monitoring sensor kung sa nakatalaan ining ilansar sa Agosto 19 sa Concourse Convention Center. Kung kasabay kay ni VP Henry ang sa orientation and training workshop, kasabay ang pag-lansar ka na sabing sensor kung sa VP Henry sigun sa initial na pagkipaghuron sa mga official kan City Health Office sa pagkikay ni VP Henry, mas madaling ma-identify itong mga personang may posibleng sintomas dahil mas madali man sila makipag-coordinar sa City Health Office. Mientras na Radolinda, ibig pangapulan kay ni VP Henry sa Gabos, partikular na sa mga Legazpenyo na mantineron ang pagiging malinis sa kapalibutan, sa kaluban ang mga lugar, mga tubig na posibleng istarangin mga namok na may darang dengue para man sa kaligtasan kan Gabos. Alagat ang good news VP Henry dahil ang tawaraban dinaerhisong casualty dahil sa nasabing dengue. Oo. Ikaw mo tabi, Angel. Aputon mo, pag sa masunod tang-aram ko, naglangkaw ang kaso kan dengue sa Legazpi. So, VP Henry, konfirmado po yun. Naglangkaw sa kaso kan dengue. Yan ang medyo delikado mo niya. Diba? Nagutatag-oran-oran. Pero, El Niño mo niyan, di ba? Okay. And kasapon, VP Henry, nag-iba man po katong tamakaroon ang alkalde, sanabi niya na posibleng ngayang sana na-experience ang ngayang drought, so mga tao, nag-imbak ngayon nagtipon ng tubig, alagad niya, so mga nagkataripon ninda na halimbawa nakabugtak sa drum, nakabugtak sa balde, dahil ngayon natakluban, kaya ito ngayon naistaran kan mga namok na may darang dengue. Okay. Aha. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, sa tutuloy akan PYZ Enterprise dyan sa Barangay Oro sa Legazpi City, in Mustaza, DCGB News. Basta Morning, Henry M. Ako sa lingkod yun, sa ibang mga opisina kan gobyerno, gari pasangawan man kan anti-dengue. So smoke baga. Yakol man yan ang mga dengue, may dengue. Dinggibo. Good morning po sa mga may birthday ngunyan. Happy day, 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 happy day. Tapuan may mga birthday. Sa tuya, tabing mga morning greetings in the morning. Digdi po sa tuyang programa. Kumusta po kamo Gabos? Ay wala. Ay sad ay kapir huni palan saro man kaya mampalan o huni palan. Good morning. May reklamo sana ko sa usad na kapitan didi sa Kamalig. Unan po ang reklamo mo? Unan po ang reklamo mo, tabi, sa usad na kapitan. Good morning, tabi, Madam Melindawi. Yan, Good morning daw sa Gabos niya itong mga listeners. Happy birthday! Ngunya na pagkaaga din po sa inyong programa ang Morning Hirit sa DCGV. Good morning po Tabaco City sa mga naka-simulcast dyan po sa 106.9 WGB. Hello? Good morning po, BP. Good morning po. Happy morning. Happy morning po. Maswerte pa rin tayo dito. Walang pero sa ibang lugar, bahana. Ano po? Maswerte po tayo dahil ang bawal na dito sa atin. Talaga? Dasal lang po.
Kailangan na talaga may orasyon, pirata tayo oras para Dapat lang. kung lumayo naman ang malas sa buhay natin. Opo. Happy morning, BP for me. Ay, pumundok. Latusonta ka dyan na. Okay, sige, bye-bye. Alright, sige. Aha, alright. O de bueno, alas 5:27. Excuse me, pumasok yun. Luminaw ka, no? Excuse me. Sorry po, guminatol sa kuyang halunan, pero okay na pa ako ngunyan. Hello, good morning. Hello, good morning, Padre. Good morning. Paguna, kung naop ko sa microphone ko, nakabukas pa lang. Matiyo mo baga slabo mo. Ika, para ulukan mo ba ya ako? Oh, maulok pa. Magkakali mo sa Padre. Natay, kaday ka pigabo? Iyo. Oo. Para din ano sa microphone. Ay, marayon ang simbagon mo. Marayon ang simbagon mo. Paguna kaya, naka-off sa mic ko, naka-on pa lang. Mag-hot lemonade ka pero asinalikad mo bako asukal. Asin? Oh, bako Talaga? asukal. Oh. Okay. Mga kabaka si baso sana. Aha. Okay. Oh, Pwede ko bati. babati. Ay, na. Sige na. Ato kista tabi dyan sa Bagaw-Bawan kan Rapo-Rapo Albay. Oo, okay. Kay Japacing Anyonedo, kay Papay Manning, Labradisina, kay Mamay Consi. Okay. Yan na po sa Villarmosa si Jubilee na Banaynal sa Villarmosa Elementary School. Aha. Tapos kay Dinis na Banaynal sa Bulacan, sa Bataan. Naghiling ito sa imo pirme sa Facebook. Pirme ito. Opo, oral na naghiling ito sa imo. Ano sabi niya ka nahilig niya ako? Magayon na dyan payo mo. Pandok ang nasa Facebook. Payo sa na ilingon. Iba ka ngayon, mama, malinig niya yung ni hangog na yan eh. Dahil muna. Pagpalibong ang payo, kung madihat na bata, maray-maray ng pamatig ko yan, maday. Ha? Bigiwan mo ako. Kaya nagpagresitahan ta ka. Ano? Kaya nagpagresitahan ta ka si Hot Lemonade. Sa bagay. Gibuhin na akong maday hot lemonade, maday. Ano to? Gibuhin na akong hot lemonade. Pwede daw. Di lamang pwede maglambing sa imo. O sige, kumuha ka si Baso dyan. Tapos? Tapos, tubig sa termo. Oh, saka? Pag-ano mo suwa. Ako man garay matimpla. So, tapig ka ron, takana. Gusto ko, ika. Tapos, asin na diit. Oh. O, yun na, hindi ka gumuhin sa sukar. Iyon na. O, yun na. Oo. Okay. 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 Salamat, Madi, ah. Mapod ka pa, maulo ka. Oh, di. Bye-bye. Sana happy ka. Uy, baga. Happy ka dapat, iyo. Ulat na sunta ka dyan, ha. Okay. Bye-bye. Sige, Madi. Salamat. Bye-bye. 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aram mo tanaw mga tukagan mga headlines in the morning. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Hali dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga kagantabay. Headlines lang yan. Oho. Department of Health nagpatanid sa mga garong tangkasong hedang o influenza-like illness ngunyan na taguran. DOH may bago na naman na secretary kasalida ni Dr. Jose Pualti Jr. matapos mag-resign dahil sa isyong pangsalud. Ang nagsalida sa iya ay si Dr. Edwin Mercado na UN President and CEO kan PhilHealth.
Aha. Katakod kini nagpasalamat si Dr. Edwin Mercado kay Presidente Marcos dahil sa panagos sa pagtiwala sa iya. 7.2 trillion na propostong national budget para sa taon 2027, pigsumiter na kay DBM o kaya kan DBM kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Presidente Marcos kinumpirma ang mga kondisyon na pigahagad kan Duterte administration katrokis kan suporta kan 2022 elections. Tax exemption threshold na 350,000 dali sa 250,000 pesos aprobado na sa House Committee on Ways and Means. Daniel Sinlugi sa sektor ng agrikultura dara ka nabagat at sinakaging bagyo. Puminakol sa 135.3 million sigon sa DA. Sobra sa 2.4 mil na classrooms na ganyaran dahil sa pagrapado kan bagyong Maymay at sinabagat sigon sa DepEd. Aha. DOH, pag-iingat ang publiko kontra leptospirosis sa tao kang panagos manapaguran. 13 kadan, Nako. siyang nawara, 14 lugadan, sa epekto ka nabagat, asin mga bagyong Luis asin Maymay, sigun sa OCD. Pagyari, adi. Dagit kang publiko sa flood control nawara, Aha. sagkod na daing mapanimbag sa asin ay balik. Anasikot na pondo. Aha. Okay, so yung BP, mga idol rin na Soro na pagpalingon niya, pera. Enterprises. Ha? Mayroon ba ko niyan? Igwa? Pira daw. Tantod pa kumakarga? Ayan ko na magkarga pa. Mabawasan lamang 4.30 sa imong Nyan. gasolina o kaya crudo. Okay. Aha. Ayos, mandro na kung lamang pwede na yan. Okay, so yung Labig BP, na yan. yan na pagkada. Ito niya fluctuations rising prices. Hanapon sa namin sa Remisis Raulo, Marisa Calio, dyan sa Oro Santa City. Basta radyo, itiwais na yan, 24/7, konektado ko mo sa igman sa mundo. Pag Newsday, sinipos Mardela. Good morning. Good morning, paring Mars, sa mga headlines na yan. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tawagan nga natin ang pag-asa sa kamugtakan kang panahon. Aramon ta daw ang latest ngunyan. Sa pag-asa, 5:34. Oras mga tugang sa DCGB, asin po sa Pilipinas, 5:34 na. Halo yun, sisit ang duty ngunyan, adi. Good morning. Ay salamat, tadawang ring sa nagsimbag na. Ay, nakurab ako pag di ko tulos na si Simbag. Ano na, barang pigibilang ka baya, suring. Ay, Oh. active na naman pala si monitoring. Ano? Siyempre, Active na naman pala. siyempre ta. Kamu dito nga kamu sa kamugtakan kam. Ako pa. Ako kaya last week, iba ang tigbabantayan si Bagyo nga na daan na makabantay na naman ako ni kan mga pag-ring. Si Kwan pag natapos ang sarong ning nagsimbag tulo si Jim Jaime. Opo. Si Rerali Yuman, si Dan, si Wilvin Yuman, Daiman, garo naka-timing ako na Nano? naka-apat naman siya na ring nagapat siyang ring. nung Sabado na aga. Ay, may oras talaga. May oras talaga. Ay, bako, sa hapon, so, Kaswapon? opo, sa Pinky on ba yun? Bigpasensyaan ko ito, ta. Hapon man. Ay, dapat nga ni, mas active sa hapon. So hapon, da akong pasensya. So agad akong pasensya. Ay, agang-aga, wala na agad pasensya. Kabula mag ako sa imo. Okay na. O sige na. Ano tabi ang latest forecast, Miss Alexis? Go ahead. Apo, para po sa ito yung weather forecast and update ngunyang petsa 11 ng Agosto, aldaw ang Martes, ang
southwest monsoon man girara nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdagoldolan mamamatian sa kabikulan ngunya na aldaw. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa timog sulmupan ang iiral na may katamtaman sagkod sa makusog na pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 26 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring, tigmamonitor taman giraray itong bagyo sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility, si Tropical Storm Pelu na sa ngunyan ay nasa distansyang 3,355 kilometers sa sirangan ng extreme northern Luzon. So may karayuan na itong bagyo at dahil man tiga-expect na ito ay maka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Maliban dito ay wala na kitang nahihiling na LPA or bagyo na posibleng maka-apekto sa mga susunod na aldaw. Bali, yun po sa tuyang forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruy Vipar po. Salamat po, Miss Alexis. Ano oras ka ba uli? Puro at yan, mga alas 6. Maalas na pala. Okay, sige. Salamat. Thank you po. Bye-bye. Mm-hmm. Yan po mga tugang ang latest na kabugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Alas 5:37 na po in morning sa satuyang programang Morning Hirit. Nasa linya na mga tugang si Joshua Bino sa iba pang mga bareta in the morning. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sandali. Ulita daw ni Si Henry M. Yeah. Ang lalaking hindi inuumaga. Daragahon. Daragitay. Joshua Bino nasa linya. Kami Joshua, good morning. Yes, Bipi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya tong bareta, tigpapakusog asin tigpaparikas ngunyan kan Philippine National Police o PNP ang sa indang pagresponde sa anuman ang mga itigapod sa indang mga emerhensya asin kay puan respondihan lalong-lalo naman itong tigapaagi sa Unified 911 kung sain sa pagkataong doon ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa gabos ng mga insidente, ano man iyan na klase ng mga pangyayari, aksidente, sulo, asin iba pa, madali na sanaan pag-contact ng responde kundi sa paagi na sanakan Unified 911. Bako na paiba-ibang numero ko na sain, katakod kay ni Tabi BP Henry, 20 na unit ng mga emergency response motorcycle na formal na pinag-turnover ni Secretary John Vic Remulla sa Police Regional Office 5 kasuod mga hapon kung saan iyo mismo ini ang nanginot sa seremonya na ginibo dyan sa laog ka na Campo Simeon-Ola digdi sa Legazpi City. Kaibahan ni Secretary Remulla si Chief PNP General Jose Melencio Nartates Jr. asin maugmang niresibi ang mga motorsiklo ini ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda asin ang duwang recipienteng mga probinsya. Partikular naman, nagresibi si Governor El Rey Villaperte kan Camarines Sur asin Governor Noel Rosal kan na probinsya kan Albay. Sa ining mga motorsiklo ini gagamiton para maparikas na pagresponde sa mga emerhensya, lalong-lalo naman sa kahalabaan kaining Maharlika Highway, digdi man sa Rehiyon Bicol. Sigon kay Secretary Remulla, sa iyang mensahe, parte kan pag-turnover kan 20 mga motorsiklo ini,
sigun sa iya talagang tigpapakusog ngunyan kan PNP ang sa indang kapasidad tangani ng mas marikas na makaduman sa anuman ng mga emerhensya na tigapaabot sa indakan na publiko. Pinagritiragyari kayo ni ang importansya kan pagdayal kan 911. Kung kaito ngaya, lain ang numero na gagamiton pag-apod din polis, lain man ang numero pag maapod din bumbero, lain man ang numero pag maapod kay iba pang mga ahensya. Pero ngunyan, pinakusog niya ini dahil sa Unified 911. Kung may emerhensya sa sindong lugar, ano man na klase, i-dial sana ang naunang bita ng mga numero. Kung kaya sa ngunyan, sabi BP Henry, magagamit na kan probinsya kan Camarines Sur, asin probinsya kan Albay, ang baile 20 na mga motorsiklo tangani ng makapag-responde tulos-tulos. Yan, sabi BP Henry, ang dagdag pang istorya, Josh Fabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Dito ako junior kinumero. Nakagat ko sa dila ko. Number 4. Nakagat ko sa dila ko Kinagat ko sa batag. Nagdadara ko niya na batag na sinap na. Kinagat ko. Number 4. A, B, C, D. Letter D. Junior. Anong letter D? Ay, sinakaramdo sa ako. Letrang D. Ano daw Nagdadangog kamo. Letrang D. Number one, D. DD. Ay, sabi ko maray-maray na sa kuyang halunan. Maray-maray na ako ni. Maray-maray na. Pili na magdinurat naman. Maray-maray na kiniit. Letrang digna. Ay, salbatada. Digna. Alright. Lumang kita mga tugang sa report ni Jimmy Nasalita. si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning Jim. Come in. Naramdaman ka ni Congressman Didi Cabredo. Didi Cabrito. Litang D. Didi. Nangyaya ka ni, langugong ko daw nga si Oh, Henry. Namiss ko na nga. Si Kong Didi pala, sigang eskwela di. Nailing ko sa mga post kong Didi, may mga pinag-iradalan siya, may analytics, may masters, kung ano-ano. Iyo, mga matitindi. Sigang eskwela niya palahan. Matindi man si Kong Didi. Ano ka nang gusto ko na pagdayan kaya ako? May eskwela ako, pag-retire ko ngayon, o eskwelaan ko sana. Gurang na. Ano? Ka na. Ano mo pa man ang gurang ka na? Nga, pag-una, wala pa nagamit din, nagagamit ang gurang. Ay naman ang magamit mo. Baluin. Madali na. Baluin. Madali na. Pulsa lang nga puon. Pag gurang na, madali na. Tabagay. Bay, sa natapig, ayaw mo na nga ng buhay kang tao habang magkusog-kusog pa di. Sabi ka mga gurang, pipatuyangan. Paretang ba? Pipatuyangan habang magkusog-kusog pa. Tapag gurang-gurang na. Dahil na, wara ka na. Wara na. An isog na siya na sa tuhod. Nagtatagang tuhod. Latusan tayo, pumundo ka dyan. Okay. Sabi mo baga sa ko, Oo. nagtatagas na siya ng sa ko tuhod. Stoy, pumundo ka dyan ha. More Sige na. hirit. Iba si Go, go, go. Anong pareta dyan? Darong high value individual anaresto sa ikinasang bypass operation kan pinagsarong puwersa ni na mga law enforcement unit sa UWAS kasudma pinanginutan ini bilang lead unit kan PIO Albay PPO katabang an UWAS MPS first PMFC is OU PIDIG asiniba pang kasabay sa operasyon sa koordinasyon sa PDEA. Sa operasyon TABIBP, tikloan suspitsado, durante kan matrayong pong ma-execute kan pusir buyer ang transaksyon, matindi ang gramo nin siyabo na nakonpiskar. Sanggatos gramos,
sa an initial na konfiskar, asin sa the body search, na-discover pa an apat na pakete nin another 500 gramos. Nako. Nagamuntar sa 600 grams. Ngunyan, ang kantidad nagdadalagan sa 3.4 million pesos. Aha. Susog sa standard price. Grabe, ano? Mhm. Tugon mo ang 3.4 million. Piranan chungki ka ni Mm. na magkakaburua. Correct. Mm. Kaso, susog sa violation sa Republic Act 9165 ang kakampangon na kaso kan suspetsado. Mhm. Matindi na ini. 3 million is na ang kantidad. Nako. Ano ba yan? Mm. And daw yun nag-aarali ng mga siyabong ini. Oho. O yan, ta BBP, congratulations sa mga nag-operate sa natiklo ninda na suspitsado na para tulak nin pinagbabawal na bulong. Mhm. Iyanan sa to yung mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, basta radyo asin metal detector na napon, Orosite Ligaspi City PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. DCGB, Baretang Bareta. Yan po mga tugangan, mga baretang bareta in the morning. DCGB, Baretang Bareta. Alright. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Iba yung napindot ko, o ni palan, oh. Yan, oho. Paningit sa Morning Hirit. Dagdag karaman, mga tugang sa morning hirit. Aram daw nindo, mga tugang na musika. Igwa po nin matinding therapeutic effect sa satuyang lawas. Susog sa ginibong research, 10 taon na po ang nakakaagi. Napag-araman mga tugang na music. Sa research nagluluwas na ang slow, soothing music marhay databi pigapo ding generally good for one's health. Mantang ang mga makaskas na musika bako databing maray. Ay, kasi uni paltaan an mga upbeat man ang ribok ade. Pero sabi digdi ang slow, soothing music is generally good for one's health, while fast, stimulating music is not. Yan. Ito bagang mga classical songs. Ito baga tabi na mga ano yan? Mga maluyasan ang beat. Mga tugang iyan databi nakakapagkusugan sa tuyang cognitive functions. Siring po sa memory concentration, reasoning skills. As in siring man nakakapagkusog databi ng immune system. Ang saro digdi, iyo databi junior ang nakakapababa ng blood pressure, relaxes muscles tension, regulate stress hormones, elevates mood and increases endurance. Yeah. Classical musician databi siring mga tugang sa mga orchestra conductors are among the longest ito ta databi na mga nagbibit baga sa music, mga conductors. Yan databi mga tugang minaharala ba ang buhay sa pag-aada nagluluwas mga tugang mga classical songs igwanin average po mga tugang nin halawig na buhay ang tawo dahil lang excuse me. Dahil lang tayo ni, mga tugang permi pong nare-relax. Yan. Yan po ang dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hearing. Paningit sa Morning Hirit. Yan baga na mga music na sugari ka, marayon ang pamati pag nadangog mo sa mga love songs. So,
etc. na basta classical songs, tama na. Pero sa mga halalang kawuno na ang beat mga to, dahil ito pwede ta. Maribok da tabi to. Dahil man nakakatabang, sa tuya, tabing salod. Yan, ha? Kaya baga, ang mga bados, pag bados ka, Init sa morning hirit. pag bados ka bagan, aki, pipa, dangog yang music, pipa dangog dang music, nakaka-relax da tabi ang aki, mga tugang sa tulak. Alright, sige. Aramon tanuan mga dagdag pang report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Basta morning, Henry M. Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Asikaso na BP Henry, kan barangay officials, kan barangay Tagas Tabaco. So ilaw Oho. na ipig reklamo na sarong semana na dang deng ilaw sa Purok 7 Dumansol Street Light. So Tagas. inaabot pa ba kayo ni Kasud? Sa Tagas, barangay Tagas. Paabot man sa imo kan na concerned citizen. Oho. Ini ani pinahayag sa DCGB News ni punong barangay Malubunto kan barangay Tagas. Ang istorya pala ng BP Henry, itong ilaw na dahil nag-ilaw, bako man sa naduman, bilog na laog kan Happy Home Subdivision, ta tuyong pinapundo ni Kapitan Suhilaw, Oh, nata. ta no, pagparaoran, mas kinaka-off, nag-iilaw. Iba man. Maski dahil pigi-switch on, Nag-on. tapos na ilaw, nag-iilaw, maski aldaw. Di kaya ayos yung electrician, barangay electrician tulos? Pig-ayos, kaya lang nagpondo man sa kapinuunahan, padit-diit, tapigahanap so diferensya. Oho. Kaya so nangyayari, so pagpailaw, hali sa pinaka-source, hanapon kang electrician, kung dahil ng diferensya, papailaw na. Oho. Sunod naman aldaw, maisog naman sinda. So mga masunod naman ng mga ilaw. Purok City baga, pinakapuro. Yeah, oho. Kaya ultimo sinda nga abuton ka na pagirahay ka na mga linya. Pero pagirahay, kasod mga ni BP Henry, kandi naman ko, pigara si kaso na pagirahay ang linya. Oho. Sabi ni Kapitana, paradit, ano man na oras, pwede nang mag-ilaw itong so, mga ilaw dumano sa pinakapurukan linya, yun ito nasa Purok 7. Makas-kas man ang dalagan, kan pagtitrace, kan diferensya, asin pagpapailaw, kan barangay technician. Oho. Dahil pigigibong mandani, dahil gabos, dahil man nagpapabaya, paggamot sa mga bagay na yan, para sa solidadihan, kan mga taga-barangay Tagas. Okay. Sa iyo man, Yun, at least may kwan kaya pala. yun ang dati pala, pigigibo BP. At least may mga paghiro na para ayoson ang problema, ha? Oo. Automatic daw, pag kansunari paron hindi na nag-iilaw, mas kinaka-off. Kinondem mo na rin taga-boss. Di daw kinakasablay. Na pag-restore. Di man kinakasablay na kung ano, Dahil man gayon. o may subinablay. Baka grounded lang kung sa'yo na parte. Okay. Yun na ito. Yan o rin na yan pwede. Sa Magamit. trabaho, depende man gayon. Ha? Pagka trabaho, BP Henry. Okay. Depende ka talaga sa trabaho. Tapos sa saro-saro, Aha. tapos na ilaw. Okay. Maganda tanat lang kung ano ini. Sabi ni Mama, basta sige nga yung trabaho. Oo. Tama di klumunda eh. Iyon na. Okay. Bibi, Madiklum da, sabi kan mga tao. Kaya, di pagkalat-kalat lang gayon. Okay? Sige. siyempre, tarang ilaw. Oo. Pero pag aga gayon, baliwanag banaan. Pagdiling ko iyo. Alright. Alakas kang PYZ Enterprises, Jomar Vian DCGB. Salamat, Jomar. Sa report, hali po dyan sa luwas. Feels good. Iyan tabi, mga tugangan mga, follow-up report yan. So nagparatext ako tabi digdi dyan sa Barangay Tagas, Purok 7. Barangay Tagas, mga tugang kan Tabaco City. Wala talaga tuloy dito, pig-ayos na po ni punong barangay, ni punong barangayan.
Ang ngangalasan palanta. Maski naka-off so ilaw, nag-iilaw. Nailing muna yan, Junior. Ano, Jun? Kaya mo ito, Jun? Gari ka, Jun. Garo kaya mo. Di ba? Kon in situ ka baga. Gusto mo? Mali pa, Junior, i-volunteer ta ka. Hindi mo na yung gibugi. Para bang yung busy nga. Para pasubo-subo mo nga ako. Gibugibo mo nga. Alright. Good. Ay, sandali lang ha. Bago kita magbareta. Good morning. Kaso hapon, may namit akong... Sandali lang ha. Si mama niya... Si mami niya, permis akong nakadangog, ano? Permis akong nakadangog si mami niya, daa? Si mami niya, permis ako yung nakadangog pagkaaga. Kaya ngaya po, sir, nadadamay mo ako pagkaaga. Ano na kung pangaran ni ina mo? Ay, ni ina mo, ni mami mo. Ngarakakan sa mga... may... Si mami niya, hain na nga ito. Sa'yo ko na surat lugod ito. Pero nga pong nakaantabay sa imo si mami. Sa'yo nga niya ko, si mami mo, uyan nga sa Doña Maria. Hindi ko na junior na ko, so pangaran ko sa'yo ko, sinurat so pangaran kay ni mami niya. Basta, pagluwas ko kaya kaso, hindi ko yun, itan mo sa nagsena ako sa hapon, baka hanapon ba ko junior roll down dito. Naimbitaran kaya ako dyan sa UST. Naimbitaran ako sa UST. Naimbitaran ako sa UST. Pagluwas ko, sabi niya, good morning, sir. Ay, nga ako, good morning. Pili nga po, magpa-picture. Ang hindi ako, sure. Gusto, ipahiling ko nga po kay mama. Bata ka sa hapon yun. Medyo malain sa pamatik ko, Junior. Medyo, nakain naman ako, gano'n ako bangag kasabon, nakain naman ako antihistamine. Diyo, ano nga ako, tinabi niya sa ko, sungaran ni mami niya. Pag una ko, nasurat ko, dahil pala ninyo, pasensya na po Basta, dahil magod iba na nagpicture sa kuya kaso hapon, dyan sa Doña Maria, tabi, na si mami niya, tabi, nagdadangog. Iya po. So, pasensya na po, dahil ko na ko, so, tinaram sa ko, so pangaran, dahil ko po natandaan, Okay, Junior, malilingawon ako malilingawon ako. Ang hadit ko nga ngunyan, paminsan nalilingaw ako, naku, may agom. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako.
Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga! Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Aldaw na Martes ngunyan 11 kan Agosto 2026. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Tanganing mapadil ang pag-release kang bulan na pension hali sa lokal na gobyerno kang Legazpi City. Mga senior citizens syudad dapat na magkuhanin GCash card sigon sa OSCA. Reklamo kan mga konsumidores kan Aleco. Sa Legazpi City manungod sa low voltage. Asin perming brownout na ipaabot na ni Vice Mayor JP Yep David asin sanggo ng panunsod sa Aleco. Sa lado nasyonal, Department of Health may bago na naman na DOH Secretary. Kasalida ni Dr. Jose Fulhante Jr. matapos mag-resign dahil sa isyong pangsalod. 7.2 trilyon na propestong national budget para sa 2027 isinumiter na kan DBM kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ibang nasyon, presyo kan mga produktong petrolyo na bawasan. Epektibo ka sa bagong alas 6 tinaga. Sa sports, Pinay tennis star Alex Ayala nag-exit na sa Canadian Open. Health news, mental health as in physical health konektado sa lambang saro sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Ang mga senior citizens sa siyudad de Legazpi dapat na magkuhanin GCash card para mapadali ang pag-release kan sa indang bulanan na pension hali sa lokal na gobyerno. Inang pangapudan ni Legazpi City Office of the Senior Citizens Affairs Head o OSCA, Nelia Maravalladolid sa entrevista kang DCGB News. Sigon kay Valladolid, sa sobra sa 3,000 na senior citizens sa syudad, 52 pa sana kaya nag-apply para sa GCash card. Sa iyang sinabi na ang mga senior citizen na may GCash card dahil nakaipuan pang magpila din halawig para sa pagkuhakan sa indang pension dahil lang ta-direkta na ining ma-release sa indang account. Dagdag pa ni Valladolid na makatabang ini sa OSCA dahil dahil nakaipuan pang opisina magparaanap rin lugar o venue para sa pag-release kan pension. Mientras tanto, para man sa mga senior citizen na mabot mag-apply ng GCash card, sinabi ni Valladolid na kaipuan sa nanindang magpasiring sa opisina kan OSCA sa Legazpi City Hall as in darahonan sa indang OSCA ID. Magbigyan na lang sa ID, OSCA ID, yan ang importante po. Mandatory na yan, nagabot sa sila through GCash, sabi ni Mayor. Mientras tanto, na ipaabot kan sangon ang palusod kan Legao City sa panginot ni Vice Mayor JP David sa Albay Electric Cooperative ang mga reklamo kan mga consumer may kinaraman sa problema sa low voltage as in perming brownout sa nagkapirang barangay na sakop kan Legao City. Ini kasunod kan ginibong sesyon kasod makon sa inimbitaran ang mga representante kan Aleco para sa nasabing lakdang. Tinawa din ni David as in kan lokal na opisyal na epekto kan bako maray na supply ng kuryente sa mga residentes as in negosyo sa syudad. Mientras tanto, siniguro man kan Aleco, natatawanan daw kay atensyon ang problema tanganing mapakaray ang serbisyo kang kuryente sa mga apektadong lugar. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. May report hali po dyan sa luwa si Al Armario. Yaon man ang padagos na paghingawa kan gobyerno lokal as in Legazpi City Water District na ma-improve ang serbisyo kan tubig. Mayor Isyam Ismail
nasa proseso na ang budget para mapagkarayan linya kan tubig. Ali sa may BRHMC, pasiring sa may Sitio Guyam, Taysan, na may dakulao ng tangke, asin ini iko-connectar man sa Sitio Tagungtong na may tangke naman para maservisyoan ang Taysan asin mga pagtaraning pangbarangay. Sa Sabata naman ang hali sa Binavista na binadjeta naman kan siyudad ngunyan na taon. Lauman ang implementasyon kani pagkatapos kan bidding process. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, sesyon kan sangguniang panlalawigan kan Albay, ibabalik na naman mo na sa dati asin lumang session hall. Karen sa report. Balik na naman sa dating session hall ang session regular kan sanggunian panlalawigan kan Albay pagkatapos-tapos na ng magbaralyo sa ibong na building kan Capitol. Ang rason sa pagbaralik kan mga kinatawan asin Vice Governor digdi sa dati asin lumang session hall dahil sa pigpupuunan na ang pinagharagad na renovation kan mga ini sa bagong session hall digdi sa may third floor kan Capitol Annex kung sa sinabing digibon man na dikarpet digdian sa loob asin establishin ang mala auditorium na mga tukawan sa mga para-atindir kan sesyon. Tusog sa impormasyon, tulong bulan para mientras masesyon ang ikasinsing sanggun ang panlalawigan digdi sa inalian na prestiyosong session hall na inaralian sa day masabutan na opisyal na rason. Karen Alas, DCB News. Oras Pilipinas, 8 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mientras tanto, mga produkto kan MSME sa Camarines Sur ibibida sa Feria de Camarines kan DTI Bicol. Uyapan detalye, hali sa luwas. Giimbitaran kan Department of Trade and Industry Bicol sa kan DTI Camarines Sur ang publiko na suportaran ang mga micro, small and medium enterprises na mapartisipara sa gigibo na Feria de Camarines sa Agosto 20 sa 23 sa Grand Atrium Shangri-La Plaza, Mandaluyong City. Sa nasabing aktibidad, ibibida kan mga MSMEs ang silang mga produkto kaibahan ng mga local food products, fashion, crafts, home decor, wellness products, art pieces kasabay pa ang pag-highlight sa La Vida Coco kung sa ina pigpapailing digdi ang koleksyon kang inobasyon na kana coconut-based food, kaibahan ang beverages, personal care products, home essentials, as in iba pang sustainable elevation. At ako kay pigiing ganyar ang publiko na suportaran sa pagitan pagbakal ang mga saladito na negosyo sa Camarines Sur. Nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Dagdag man na report, hali po dyan sa luwas, nasa linya, si Jimmy Nasalita. Kuana ang 37 anyos na lalaki na inot ng pigpablatter kan familia na nawawara puon pa kan Agosto 8. Mabuyong nako ini bangkay na sa Purok 6 Libod Kasudma kung saan natatabunan na inin mga awot sa bakanting lote digdi sa nasabing barangay paukudon sa pamilya sa kunat tanakantos ini sa nasabing lugar kung saan may duda, may foul play sa pangyayari. Kasudma nakuha ini aksidenteng nakuha sa pahagikan sarong residente na nangunguaman nin gulayo na kalunggay alagad na siripan ang bitis kaini sa good na nabulaga. And pinagpaabot ini sa mga otoridad sagkod na nakuha iyo mananggad ini an na personang nawawara ka nakaging Agosto 8 asin ipinagasayrarom ini sa proseso kan scene of the crime operation asin iyo ini an nababasihan ang resulta kan autopsy kung ano an ikinagadan kan nasabing persona kung may foul play o natural na pagkagadan. Sa ngunyan, ang autopsy report iyon pigahalat kan kamalig PNP, danganing iyon babasihan kung ano mananggad ang misteryo sa likodan kan pagkagadan kani habang padagos na pinag-iimbestigaran ini kan mga investigador kan kamalig PNP. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Mientras tanto, 1.4 million pesos inalokar kang LGU Tabaco para sa construction ng bagong police outpost. Detalye kang report kay Jomar Bien. Posibleng mapunan ngo niya na bulan ang pagkonstruir kan police outpost sa upper barangays kan syudad kan Tabaco. Ini ang ipinahayag sa DCGB News kasudman ni Mayor Ray Bragay sa pagsasabi na nakapag-alokar na sindanin 1.4 million para sa repair as in construction kan dating edipisyo na pagsadiri kan Department of Agriculture sa crossing kan barangay Buwang kan syudad kan Tabaco. Sinabi kan alkalde na ang 1.4 milyon na ini iyon magagamit na nida para mahaman ang sarong police outpost na para duman sa naunang bitan na lugar. Pahayag man kin alkalde na kanakaliis na aldaw nagkaigwanan ng Usufruct Agreement ang Department of Agriculture na iyon may sadiri kan lote na bubugtakan kan outpost asin kan lumang edipisyo kan Department of Agriculture asin ining Usufruct Agreement iyon madurar nin 25 taon para magamit kan lokal na gobyerno ang naunang bitan na edipisyo asin lugar na iyon bubugtakan kan outpost. Ang outpost na ilalag sa Barangay Buwang iyon magsisirbi man na dulukan kan mga nangangaipon ng resistensya kan pulisya na mga yaon dyan sa upper barangays. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 14 makalipas ang alas 6 din pag-aaga. Mientras tanto, Vice Mayor Vic Perete o kaya Mayor Vic Perete naghagan ni dispensa sa inconveniensya kan pigmapatrabahong drainage sa sentro Candaraga. Joshua Bino sa report. Naghahagad mo niyan ng dispensa si Mayor Vic Perete kan Daraga Albay sa anuman ng mga inkonbensya na dara kan nagpapadagos mo niya na pagpapatrabaho kan drainage dyan sa sentro kan Daraga Albay, partikular na sa Regidor Street, sakop kan Barangay Market Site. Kung kaya kan mapunan ang nasabi ng patrabaho, may mga nakabot naman ng mga concern na pagkagubot sa bulos kan na trapiko. Kung kaya iyon ang saro sa pinagtututukan kan lokal na gobyerno na mapaidali man ang patrabaho. Katakod kayo ni naghagad ni na din sa asin pasensya ang alkalde sa publiko dahil anta sigun sa iya ang pagpapakarayman kan drainage na sa naunang dito ng lugar, iyo ang importante. Tanganin ng mapugulo na ang pagbabaha sa naunang dito ng lugar, lalo na kung panahonin na tag-uran, sharing man, mas masiguro ang kaligtasan kan mga parabakal, harni dyan sa public market kan Daraga Albay. Sa ngunyan, ang pagpapatrabaho, ipapaidali naman sa paagi kan Daraga Municipal Engineering Office tangan ng matapos tulos ini asin dahil na magkausa ni na problema para sa trapiko asin sa publiko. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCTV. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 ninaga. Magbabalik po ang mga bareta, makalipas lang kan mga patras. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos sa deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Juana, ba't parang nagkukumahog ka?
Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandan Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 20 makalipas ang alas 6 din aga. Padagos kita sa mga darakulang bareta, mga tugang sa Lado Nacional. Nagdistribuer po nin food packs ang opisina ni Senador Bam Aquino sa mga lugar na naapektaran kan bagyong Maymay asin habagat sa iba-ibang parte kang nasyon. Katuwang ang Department of Social Welfare and Development na naonin 500 na food packs si Aquino sa mga residentes kan Mamburao, Occidental Mindoro. Siring man, nakatala na magpaabot din tabang si Aquino sa mga residentes na naapektaran kan maraot na panahon sa Barangay Talon 3
Las Piñas sa Baguio, Benguet, asin sa Naik, asin Ternate, Cavite. Nagpadaramanin hot meal sa Aquino sa mga tagatan sa Cavite, asin Macabebe, Pampanga. Sigon kay Aquino, padagos ang pagmamonitor sa iyang opisina, may kinaraman sa pagipagkoordinar sa mga lokal na gobyerno pananaapektaran ng mga lugar para aramon an padagos na pangangaipuhan kan mga ini. Makipagtabangan man ang opisina ni Aquino sa mga ahensya kan gobyerno para sa paghatod din tabang sa mga naapektaran na lugar. Iba pa niya tong mga bareta dahil sa padagos na pag-uran asin malipot na panahon, marikas na naglakop ang garo trangkasong helang o influenza-like illnesses o ILI kung saan nakakamati din pag-abo asin sipon. Sa pinaluwas mga tugang na aviso kan Department of Health, ang ILI ang nakakaulakit na helang na pwedeng kausa kan iba-ibang virus o bakterya na nakaapekto sa dungo, halunan asin baga. Base sa definasyon kan WHO o World Health Organization, ilang kalintura na day mababa sa 38 degrees Celsius. Mantang ang abo magpuon sa laog din makalis sa 10 adaw, pwedeng makaulakit sa kontaminadong bagay, lalo na ang mga droplets hali sa abo o pagbahon asin pagkatapos magkapot sa dungo, ngimot asin mata. Kaibahan man sa mga sintomas kay nan sipon, panluluya, pangungulog din lawas, asin payo, pagkulog o paghubag kan halunan, pagtakig, pagsuka, asin iba pa. Inabisuhan man kan mga sintomas na magtinango na sa harong, magpahingalo, uminom nin 8 sagkod 10 basong tubig, asin ibitaran ang makisalak sa mga tawong kaibahan sa high-risk groups. Kapag nadifisila na maghangos, sumubra sa 40 degrees Celsius ang kalintura o naglala ang sintomas, tulos na magkonsulta sa doktor sigon sa Department of Health. Matukaw na si Dr. Edwin Mercado bilang bagong secretary kan Department of Health o DOH matapos siyang pilion ni Presidente Bongbong Marcos Jr. bago maging health secretary. Nagserbis si Mercado bilang presidente asin CEO kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Inot man siyang nagserbing consultant asin advisor kan DOH kan 2022 sagkod 2023. Pigsalidahan ni Mercado sa pwesto si Dr. Jose Volhante Jr. na pigdesignar pasanakan Hulyo ni PBBM. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nag-resign si Volhante dahil sa isyong pangsalod. Iba pa niya tong mga bareta, pigsusumiter na po kan Department of Budget and Management ang 7.2 trillion pesos na National Expenditures Program o ang propestong national budget para sa taon 2027. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nakasentro ang 2027 NEP sa edukasyon, salud, kabuhayan, seguridad asin pagpapakusog kan komunidad. Kamabutan kay ning gibuhon na mas maging kapakipakinabang ang kada pisong pampublikong pundo sa pagikan mas serbisyo o mas maray na serbisyo asin mas dakol na oportunidad para sa mga Pilipino, sigon kay Castro. Kinumpirmar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mga tugang ang mga ibinulugar kan sa iyang aki na si Congressman Sandro Marcos Jr. o Sandro Marcos na mga pigahagad na kondisyon kan Duterte administration katukes kan pag-endorso sa iya kan 2022 presidential election. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nakahuron kay ng presidente, sinabi ni PBBM na pantanos kay ning pinadakulang aki asin na nag-utik ang kongresista. Halipot sana ang naging simbag kang presidente na nagpapatunay sa sinabi ni Congressman Sandro. Kaibahan sa mga pighagad na kondisyon kan nakahuron na opisyal hali sa dating administrasyon, iyon pagdesignar kan mga opisyal kan gobyerno nan mapipili iyo ang dating administrasyon. Pero da ini pinaunrahan kan presidente kan magtukaw ini sa pwesto na naging dahilan kan pagkawatak-watak kan unit team na pinagtambalan ninda Vice Presidente Sara Duterte. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa tios din buhay dahil sa padagos ng paglangkaw kang presyo kan mga barakalon ang serbisyo. Naniwala si Ador Bongo na panahon na itaas ang income tax exempt para mas dakol na mga trabahador na Pilipino ang mag-uli ng dakulang kantidad
kan sa indang pinag-dedilihensya kada aldaw. Kan Agosto 4, formal lang pinag-file ni Senador Bongo ang Senate Bill 2381 o ang Balanced Income Tax Relief Act na may katuyuhan. Naitaas ang income tax exemption hali sa 250,000 pasisiring sa 350,000 na income tax brackets para mabawasan ang pasanon kan mga Pilipino. Katuyuhan kan sinabi ng Senate Bill 2381 na magtaunin ka tax relief sa mga Pilipino na mahigos magtrabaho para sa indang pamilya habang padagos na nagakaigwanin sina nagbubuwis sa mga Pilipino. Sigon kay Senador Bongo, dapat ang pisong tipid sa mga trabahador. Dakulang tabang sa mga pangoral daw na gastuson na dapat na masimbagan sa pagikan tax system na presente o sa presenteng ekonomiya kan sa tuyang nasyon may kinaraman sa paglangkaw kan cost of living. Sigon sa iya, kinakaipuhan na tabangan ang mga kababayan na igwanin mahigos na magtrabaho para sa sendang mahal sa buhay, kaya ay pinagsusulong niyan ang Senate Bill 2381. Bareta sa ibang nasyon, makalipas mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta, mga tugang sa luwas ka nasyon. Kinumpirmar po kan Iran-aligned Houthi group sa Yemen na sa indang inatake ang Jazan Refinery kan Saudi Aramco. Nagkaperang aldaw matapos magpirma ang Saudi Arabia sa sarong defense pact kay bahan ang Turkey as in Pakistan. Sigon sa Houthi military spokesperson na si Yahya Sari,
Guminamit sila ng drone para targeton ang refinery kan Jazan sa southwestern Saudi Arabia. Sigon man sa Saudi Energy Ministry, nagkaigwa din sulo sa refinery alaga tulos ining nasibo. Mantang wara manin na i-report na luganan. Ang Jazan Refinery may kapasidad na magproseso nin sagot sa 400,000 bareles nin crude oil kada aldaw, asin dai man naging target kan mga pag-atake ang nasabing rebelling grupo. Sin aber sa Saudi Arabia, sinabi kan Houthis na nagkonduktaman sindanin missile asin drone attacks kontra sa Mocha, sarong Yemeni Red Sea Port City. Sinabi ni Sari na target ninda ang mga soldados kan Saudi asin weapons arsenal sa lugar. Sigon man sa Yemeni military spokesperson, 7 katao ang nagadan sa pag-atake. Sigon sa Yemeni Transportation Ministry na seryoso man ang danyos sa infrastruktura sa port. Mga tugang nakaapekto sa pangkinaba na supply asin presyo nin petrolyo ang pagkapadagos na tensyon sa Medio Oriente. Sigon sa Department of Energy, nagkulpa nindit ang kaditan dahil sa pag-oktaba kan US sa planong pagsakyada sa Iran. Dahil ang digdi nagbago ang presyo kan petrolyo sa nasyon dahil nakabase ini sa hero kan pangkinaba na merkado nin petrolyo. Ngunya na Martes, epektibo kasabagong alas 6 din aga, nabawasan nin 4 pesos 70 sentimos kada litro ang presyo kan gasolina, mantang 4 pesos 30 sentimos kada litro ang rollback sa presyo kan diesel. Nabawasan man ang presyo kan kerosene sa kantidad na 4 pesos 88 sentimos kada litro. Siniguro kang ahensya na padago sining mahiro para mapakusog ang supply nin petrolyo asin mapangatamanan ang interes kan publiko. Natapos na po mga tugang ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Ayala sa National Bank Open sa Toronto, Canada. Ini matapos siyang daogon ni world number 14 Belinda Bencic kan Switzerland sa score na 6-4, 6-0 sa round of 16 kan nasabing WTA 1000 tournament kasod bang aga oras digdi sa Pilipinas. Bago ang pagkadaog, nakarestro si Ayala ng 7 sunod na panggagana kay Bahan ang mga triyumpo laban kay Alicia Parks asin Cathy McNally. Sigon kay Ayala, napahingalo muna siya nin saro sa 2 aldaw bago magpasiring sa Cincinnati. Dagdag pa niya na mapatusar siya nin buhok dahil taud-taud na niya ining dain nagigibo mantang nagharalaba naman ang sa iyang kuko dahil sunod-sunod na torneo sa iyang pinagpartisiparan. Health News, mga tugang, kasabay niya to si News Director Mar de la Cruz. Dumang kita sa News Base kan DCGB. Ngunyan pong aldaw, nin Martes. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. I'm salud pang kaisipan, asin salud physical o mental health, asin physical health. Pareho yung importanteng parte kan sa tuyang salud, sigun sa mga eksperto. Sigun sa World Health Organization o WHO, ang pangataman sa lawas, nakakatabang sa mental health being, bantang ang marahin na mental health, nakakatabang man sa pangkabilugan na salud. Dagdag pa ka mga health experts na warang health, kung warang mental health. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you, Pading Mar. Mientras tanto, dumang kita sa sa Pag-asa, kasabay po si Alexis Ruivivar. Para po sa tuyang weather forecast and update, ngunyang petsa 11 ng Agosto, aldaw pang Martes, ang southwest monsoon man giraray nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldolan mamamatian sa kabikulan ngunya na aldaw. Moderato sagkod sa makusog na duros, hali sa timog sulnupan ang iiral na may katamtaman sagkod sa makusog na pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon, tigatayang maabot ng 26 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring, tigmamonitor taman giraray itong bagyo sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility, si Tropical Storm Pelu, na sa ngunyan ay nasa distansyang 3,355 kilometers sa sirangan ng extreme northern Luzon. So may karayuan na itong bagyo at tamantiga expect na ito ay maka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa.
Maliban dito ay wala na kitang nahihiling na LPA or bagyo na posibleng makaapekto sa mga susunod na aldaw. Bali, yun po sa tuyang forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruibe po. Mga tugang iyan po ang GB News Express. Nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran, Shara Mileron, asin Nicole Ann Gloriani. Siringman, ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11,
Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DZGB. Uy, sa may mga birthday ngunyan ha. Happy birthday palang tabi. Happy birthday tabi sa Indogabos. Ngunyan, so may mga birthday ngunyan. Happy birthday kay, sabi ni Ma'am Edna Artiaga. Pakigreet ngaya tabi, happy birthday kay sa may firstborn John Edbert Travisonda Artiaga. Yan, ha? Happy birthday po kay John and Edbert Travisonda Artiaga. Happy birthday po sa imo iho. Hali kay Mama Edna Travisonda Artiaga. Yan, at saka okay na ba ito? Ay, okay na pala. Happy birthday to you. You're growing older now. Alright, sige. Sandali, taon ni may hapot. Tabi ano? May hapot digdi. Alright, sige. Oy, ito nga pala. Good morning man sa mga taga-barangay Kapantawan. Ha? Pirmida kong kitang nakaantabay. Mga tugang sa may partikan Barangay Kapantawan, Legazpi City. Okay, o di bueno, mga tugang, 15 bago magabot ang alas 7 din pagkaaga, dito po sa inyong programa. Sa mga birthday celebrants natin, happy birthday na lang tabi. Pwede po mag-request program Sabado if yung pong topic about dengue. Baka po pwede maagapan ang biktima dahil po mang ay sige daw. Tamahanap kita kay resource. Iyo man ang ganadi. Sa Sabado kaya, si Doc Joey, baka sa Pizza 22, ano? Sa Pizza 22, manap kita mga tugang ki tao na pwedeng maka-explica tungkol mga tugang sa dengue. Yan. Okay. Sige po. Yan tabihan sa tuya na pag-irestoryahan. Mga tugang sa maabot tabing mga alod po sa satuya na programa. Okay, mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong din ng araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro.
Liver Aid Pro, hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng injury. It prevents damage sa liver cells and aids in degeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yun ang kailangan natin para sa mas malusog na atay. Mag-Liver Up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige. Iyo tabi yan mga tugang, ang mga pwede niya itong gamiton, ang apod kaan Liver Aid Pro. Okay. Okay, tabi. Bueno. So mga kwa natin yan ha. So mga trabador. So mga kwa natin ha. Baya tayo naman kung nakitubig. Gari, naglaog sa halunan ko sulipot kang aircon ha. Aha. Tabi, ng mga kababayan, sandali lang, tamay hapot digdi. So, kwampalan, sa tuya, mga tugang na mga senior citizen dyan, na nagdadangog ngunyan, sa tuya, tabi na mga senior citizen, sa tuya, tabi na mga senior citizen dyan, uni palan so sabi ni Madam Nilia Valladolid, salbatan ng dila inio. Madam Nilia Valladolid. So pigahalatabi nindo na social pension. Iyo po. Hello, good morning. Dods, pare. Natalunan mo ako? Nata. Grabe sipon ko? Dahil man akong sipon, pare. Aso sa ro, pag-apod ko sa imo, natalunan mo gano'n ako? Sarawayon ka. May kahurong kang may sipon. Ako dahil man akong sipon, nagkuhan lang sudungo ko ta. Inatakaw kan sa kuyang allergic rhinitis. Kuhan ako na tagiti. Atay nga, yun na, makuha mo. Pag mga may edad na dapat, nagpanaluwas. Iba mo na tagiti pa rin. Napasma ka ngayon pa rin. Doon nagpanagutuman ka. Ano? Pwede magayon so paningit mo ka sa bago. Arin duman. So magkakanta. Tama ito. Ano? Tama ito. Classical songs. Yan. Dahil mo pwede magparat ng mga rock na yan. Dahil mo yung kita o ragi. Paski nga niya baga pag may kataning ka dapat. So, mga love song. Ako, yung bala kung sumili lang katanin ko. Man. Magayon nun. Iyo baga. Liber ko man kaya nag-music ako na may kaitaning akong iba. Never man pong ako nag-agom. Ito iyo. Ganyan din ha. Pag may agom na nga dapat sa agom na sana. Para pasaway. Sino nagpapasaway? Ano? Sino nagpapasaway? Sinda. Diba man pa rin? Sinda. Ibang tono mo. Sinda pa de. Sinda pa de. Sinda. Pero magayon itong paningit. Paningit Di ba ka? The best talaga yan. May therapeutic effect ang mga classical songs. The best talaga yan. Kaya baga ito. Music-minded ako. Yes. Okay. Lover-minded. Lover. Music. Yan, Mako. Bahala ka. Bahala ka nung paliwanag ka. Bye-bye. Okay, bye-bye. Alright. Okay. Amigo, Dodds Grolio. Dr. Eve. Dr. Eve. Ano yan? Sweetuhanaan nga. Bahala ka gaya dyan. Alright. Kaso bago sabi ko,
Nakahuron mi kasuhapon si Madam Nelia Valladolid, no? Ang pamayo tabi kan Oscar. O nagaparaharapot ka mo sa mga senior citizens tabi na beneficiary kan social pension hali po sa lokal na gobyerno kan Legazpi. So counterpart tabi kan hali sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Okay? Sabi ni Manelia, pigasi kaso na databi so payroll nindo mga seniors. So qualified lang ini ha sa social pension na 500 pesos ang kada saro, di ba? So qualified lang po 'yan. Ngunyan nasa proseso na tabi palan sa mga papeles, biga proseso. Ta medyo dakol-dang iaragihan kaya naloy-haloy tampiga halat pala nindo ng mga senior citizens sa mga beneficiaries kang social pension. Iyo tabi ang para sa second quarter kan taon, January, February, para po sa March, April, May. Yan, so second quarter tabi na 500 pesos kada saro kay paano mag-release nin makareceive ka mo nin 500 pesos kada bulan kaya 1,504 release. Yan. Iyan po, yan ang paliwanag ni Madam. Halat-halato nindo, tabi, iyan, mga tugang na beneficiary yan. Pigigibuhan naman tabi nindanin paagi. Pigigibuhan naman kipaagi na ma-release dat tabi tulos masalong madaling panahon. Dakol dat tabing gagihan ng mga proseso dyan tabi sa City Hall. Iyan po, yan ang sakuyang John Det. Ikadua, so mga senior citizens databi na beneficiaries kan social pension na iyan, tabako man gabosigwa, pigpakisuyo ang kamo na kung pwede databi, mag-apply ka mo sa GCash, bako yun junior, ngani man ang daday magparapila, tapag ma-release baga may payout, mapila kihalawig, dyan mga tugang sa mga tindahan, o sa pag nagpila ka dyan kihalawig, may problema ka. Tas siyempre, makapabuton baga junior maghalat, di ba? Makapabuton maghalat dyan sa mga arog ka na bagay. Kaya, ang pinakamadali databi, Magicash ka mo, out of 3,000 plus na mga, na mga beneficiaries, sobra 50 pa sa nada po ang nag-igwa ki Gcash. Yan nga yung gibuhon mi. Ang gibuhon mi nga igwa sa pasunod ni John. Kundi baka igwa pa si Jasmine ki script mo na may voice clip. Alright. Ang gibuhon databi nindo kundi kamong Gcash, magpasiring po kamo sa OSCA office. Yan. Daron po nindo so senior citizens ID nindo. Tapos po importante, igwa kamo key number. Igwa po kamo key number. Ang pinaka-importante, may number kamo, cellphone number kamo. Yan. Kundi, pag may edad na magagari, nadidipesila naman na magpapara, kuti-kuti kan cellphone. Pero sa kuya, ang pakiuron sa indo, kung kaya pa man sana, mag-apply na po na kamo ka ito. Ngani po na ang payroll, maagi na po duman. Yan. Isisend na lang po sa indo, mga tugang, mga official, kung paano tabi iyan papagihon sa Gcash na sa indo pong beneficyo na pigtatao tabi every quarter na 1,500 pesos. Iyan po. O yan tabian, yan. Yan tabian sa kuya na, tabi nagpapararapon sa kuya digdi, nagaparahapot, hain na ngayon tabi so sa muya. Kaya nakauron mi kasapon si Madam Nelia, halat-halaton da tabi nindo. Pigigibuhan na tabing paagi kan sa iyang opisina na marilis tulos yan sa mas lalong madaling panahon. Okay? Naintindihan tabi? Mas madali tang masabutan. Ano yun? Inarins mo? Pakarya pa. Ayusin mo ta. Ayusin mo. Si Jasmine Gado na kung may voice clip man ito. Alright. Bueno, mga togang iyo tabi ha. Sa kuyang pakioron tabi na mga sa tuya dyan ng mga senior citizens din na po magparapila. Tangon yan, ang uni pa pala noon, sabi ni Madam Nelia, kamutabi ng mga seniors dyan,
naghahanap da tabi sindaki ano ini? Naghahanap po ngaya kami mahanap da sindaki venue para sa release kan 1,500. Kundi puro baga yan senior. Dengan yang priority lane, puro kamu priority, mapila kamu. Mapila ngaya kamu, tabi, mapila ngaya tabi kamu. Okay? O, yun ang tabi yan. Mga tugang ang satuyang gusto lang na ipakihoron sa Indo, ngunyan tabing aldaw na ini. Mga tugang para mas na makapreparan tabi kamo and makapaghanda man kung no rin. Sabi ni Ma'am Nelia, manos na lang da tabi kung no rin pwede i-release, ma-release ninda mga tugang an sinabi ng benepisyo. Okay? Yan, ha? Kaya kamo tabing mga seniors, alat-alaton sana. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po si Henry M. Masunod na DCGB Bareta alas 7. Thank you. Goodbye. Di magpareirero, tabi. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayon.